Eksakto. Alas 6. Good evening. Nagmadimot, nagsakit mo dato intro na dito Ebanghelyo. Nagdagas kit din dagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Lama dyan. Nairanapay lakang nyayo mo. Mupay. Pagay ayat na kay ni Apo Diyos. Nairanapay lakang nyayo mo. Nagdagas kit din dagiti tattao kadagitoy nga aldaw. Apay. Dan sa akin kaya na nga ibaga. Diyan mo na nyo ti kaya na nga ibaga dati. Ebanghelyo tayo. Ngam daytoy ngamin ti Ninibe na ikarin nga nya naganan lumneden. Daapay ado ti immoralidad, daakas dagiti tattao, handang ammo ti agdaydayaw kini Apo Diyosen, kasla linaksidan kinay kayat dan nga aramiden ti kay kayat da. Iso nga naibaon ni Jonas. Malagip yun ni Jonah, ni Propeta Jonah, ubing niya. Kidi may ibaga na mapangkad ni Ninibe. Anya tinapasamak, imbes ngagpadaya, nag-rocket nga nagpalaod sinakmal ti balyena jay rocket na di mat nalagip yo sana in buwa ijay Ninibe kinaawatan ni Jonas nga talaga nga iso ti pakaibaunan na iso di jay sinursur na nya di baga na agbabawi kayo no hangkay nga agbabawi manyadatan madusa kayo nya ti inaramid dagiti tattao nagbado dati na kersang baliktad mo kanyayot. Kahit yung agbabawi badbay basbasolyo hangkay maagbadbado na ta ang mga nakersangan dahil tila sangsanga rigis. Dahil sorpan nyo ka sangsanga dangan. Nagbado na tinakersang haanda nang nangan nagfasting da. Oray awan ti uminom, awan ti mangan oray di ari nagtugawon iti da po nga ibagada ti tarigagay da nga agbabawi handan anya na ganang agbabawi dan kadagiti basbasol da impakita da iji aramid da ti panagbabawi isumad da iti maysa nga kasla surusurutin tayo haan mga masapol ang agtugaw tay ti dapo haan mga masapol nga agbado tay tinakirsangan ngun ablatan tay tabagbagi tayo nga agpagnapag tahiwe ta makita la dagiti tattao nga agbabawi tayo haan mga necessary nga day hantay nga agsagsagay sayon hantay nga digusen dahil kalakasya kumamat di jay kunada nga di jay panagbabawi. Hamang nga necessary akas jay kunana no di niya ti kunan ni Apo Jesus idi Miyerkules. Aglimang ka mapangka di kwartom agkararag ka sililimid. Ornosem haang ka nga agin liliday no di di. Anya ti ibagbaga na ditoy dati panagbabawi. Dati panagbabawi. Kapay nga kastoy mo ti entrada ni Apo Jesus. Di ko na dagiti nagaribongbong kanya na nga nagdakiskit din dagiti tattao kadagiti nga aldaw apaya uwang nga rod isuda nga rod no malagip yo di parte ti Ebanghelyo kuna ni Apo Jesus pay kadakwada no na matader ti laod ibagayon nga adda tudo no kwan umaamuyon nga adda pudot no nagsabungan dagiti amudan ti signs amuda dagiti senyal kaya da nga basaan dagiti senyal ti panawon ngam anya ti bagbagana ni Apo Jesus kadakwada kala kasi nagdakes apaya ti dakkel nga pagkurangan da namati dakin ni kala ko mati ni Ninibe nagbabawi daga po adda ni Jonas dagiti tattao na pandakin ni Solomon gapo di dinawat na nga kinasirib dungeg da ni Apo Dios ti kurang da handa pala na rin na nga ni Apo Jesus na mismo nga anak ti Diyosen imbaon ti Dios dadyayen akapulpulapul da kala nagnengneng kay kidin kasya kumatikas la kayat nga idarirag ni Apo Jesus kadakwan iso nagdakes dagiti nga tattao ti kapututan ay dagiti nga kadagitoy nga aldaw ko na natapaya dagtan ni Apo Isusen nga kalanglangen dan dagtan nga mariri na dati Diyos na di da payla patyen no mangagas iti aldaw ti panaginan na ikritik da paylaan gaputan na ruwam da ijay pamati da nga aldaw ti panaginan at isugor ti pamati no imbes nga arakupan na dagiti tattao nga inpurwak dagiti na agindadalos nga tattao dagiti prostitute, dagiti agkukutan, kayat dati masidag ni Apo Isusen, ni Apo Isus in welcome da amin ida. Ti payla obrada mo dagiti nga tattao ti kapa sumursurot daking kwa nagaputan nanganda, ngam di ayat haanda nga ammo bagsak da.
Kaimbes kumako na nangag ikan nyo gundaway na agbabawi da. Dan ni Apo Jesusen iso na nga rutin nang ipakita ti pagtulada nin. Ala sabsaban ti pala birbiroken da di pala makritik da man ng kanya na. Di da pala agyaman ta addan nga mang adan ang pinapagnana dagiti pila yan. Pinagdenggag na dagiti tulang, pinagsao na dagiti umulan. Kinarakop nan dagiti hanga kayat tigimong. Kaya ikan na ti gundaway nga agbabawi. Dagiti mo tattao, ala, maditi aramiden na. The judgmental eye. Yeah. Handa nga ma-appreciate yan na saya at nga aramid yung may isa nga kayat dati agbabawi nga agsublikin ni Apo Diyos. Magduma ka. Diyan mo no kaslamang. Apaya nga na ira na nga reading yun dato. Baka mo no dakas jay na. Kaya nati agbabawi kaya na umasiligan kaya nati daytay ko maagsaya atin ka tipay lakitaan tayo ko. Ha? Ang amin man nga tagadtoy mga taa nga umupay nga mahaan mai-address amin kanya tay daytoy. Mai-address amin kanya tay daytoy. Nagpintas nga rod nga kunanak inton umay ti anak ti tao ko na danton o redillawon na kay tupay tininibe apaya isudan pinadas dan ng karigatan tinag babawi. Kaya da tayo mat haan nga ma-question na rin di puso tayo ng simana manan kaya tayo kagbabawi. Ag-istasyon tayo. No mabalbalin ag-fasting tayo. No ti ag-abstinensya tayo ti kada Biyernes. Tuno Biyernes Santo. Kaya tayo kagbabawi. Amin tayo, kaya tayo maatag babawi sino mayat nga ron mga agbibiyag nga nakalumlum ti basol. Ti kurang tayo no daduma nga kasla datay amin anti pagkurangan tayo no daduma. Kaya tayo nagbabawi tayo nga tayo nga agbabawi, di mo nga minting kurangan tayo apay nga kasla nasa babawi na kasla hantay maikan kasla tayo maiduron ida nga agsubli ijay nakailumluman da nga basol. Iso nga kunana, nagdakas ano daduma ta apaya, imbes nga tulungan tayo, lamay ka. Agsubli ka. Nag-kumpisar mo, kaya't nakalatan ni Apo Diyos, oray no, nailaw ang ka nga nagbasol. Kaya't nakalatan ni Apo Diyos, oray no, kunang makasano kadagsanit na nga basol, tingarod pagkurangan tayo ka, haan. Ibtakan dakamlaan din na isa hanga mabalinday jay hanga mabalinday ti imatang ni Apo Dios hanga mabalin akas ti pananghusga tayo ti kabsat tayo ti imatang ni Apo Dios uray kas ano kinakapsot na takabsa mo allangunam awatem inya naganan guyodem nga agsubli no sikati mo na hindi karo na nakarkaro pa yung magamin dagiti pagpada nga di da pay napadasan tinagbabawi ka nakarkaro da pa yung agiguyod. Imbes nga ikan dati gundaway da haan nagyang ka dito itoy tayo adda kadwa tayo. Selangay hindi high school kami. Di mo damo daytay ag-exam kayo. Apo. Di ko maka-eskwelahan nyo nga agko-contest nga dagiti grade conscious. Adarong na nga talo na agsangitan. Mabaya siya, sayang. Diyan na pero ako contest na nga rodaan. Kada kami agkakatawa kami. Bagsak mi nga mati sa nga kababa. Nagtapito na lang. Ibig tinulong kayo. Ibig nangon kayo yung yung sinatan na dumaga timo kaya tayo ang titinal magtay sino timaudigan ha tatang panahon Kwaresma panang daldalos hindi panahon ni Jonas kitain nyo niya nakita ni Apo Diyos nakita ni Apo bawi da nagbalik yung decision na imbes nga ukumun natin Ninibe haan na isalakan na pa yan nakita natin pa nagbabawi kano kas jete kumano una anya diyan ada kabsat mo kay tagbabawi kay ana tagaramitin na imbag di tayo mo ma-appreciate di pa ila makita tayo mo dijay madi imbes ko mga bigbigan tayo det ang sakripisyo kada ayat na tapno mayalangon tayo mo iti imatang ni Apo Diyos ka no daduma ka di tayo magkayat di tayo magpalubusan nga lumungaw kaawan akan niya tayo ti kasjay awan ati lubong iti pan nakaisalakan no kasta
narigat at ilubong ti pan nakaisalakan. May ikadwa, tata, panawon ti panang daldalos. Balbalyan tayo ti decision niya po Diyos. Kanya di jay bay panang kasano panang balbaliw tayo dito nga decision na nga imbes ko mga maikaranukon tayo ti agnanayon nga tuok ko na tayo gapota nakapsot tayo garon managbasol tayo garon mabalin abalbaliwan anya di panang ipakita ti panagbabawi. Mabalin nga agbaliw di decision na po Diyos na makita na di sakripisyo tayo nga agbabawi. Iso nga nga tatapanawon ti Kwaresma, panawon nga ti panagbabawi. Napaya nga panawon ti panagbabawi, haan lang nga gaputa, ulit-ulitan tayo nga ibagbagahan lang gaputi basol. No di ayat na, nga uray no managbasol tayo, inayat na tayo lahat ti Diyos, di ko matibigbigan tayo Kasi di ko mamakan niya tayo Nadana ilawan nga kabsa mo, nadagkapsot nga kabsa mo, imbes nga ikulasay mo imbes nga ikugtar mo alangunam sapaya dakdakkel di ayat nga ipaayngam di jay may nga basol di jay kumamot ti awis na kanya tayo halatat na panawon ti Kwaresma nasayat lata nga subya-subyanan tayo nga nakapsot tayo managbasol tayo ay ayatin na tayo ti Diyos agbabawi tayo dalusan tayo malaki no ada amuyo nga padi urehan nga siya ingkan ko konfesar ingka ipakawan no panang tip-tipod tibagi dayay sobrang panagayat tibagi anyaman makan gartem parparamag di sobrang panang idaydayaw tayo tibagbagi tayo di kinasirib kinalaing no tipden tayo kumadagitoy tapno ad-adda nga mabigbig ti Diyos dayay panagbabawi tayo maitanok di na espiritu nga panagbiag tayo tano idaton tayo kinkwana dati ti Diyos arakupon na tayo Hala panawon nga panang daldalos, nasaya at launay datay kumamot ti pakakitaan na, datay kumamot nga mauawagan nga anak na, makita kumamot dayay tatanga panawon, adda panagbabawi, adda panag-improve, ngumato dayay na espirituan nga panagbiag tayo. Kang runaan na launay tatanga panawon agad, iso dati panagkarkararag, napintas launay nga panawon nga agkamkamang kinkwana. Hantay nga sardayan ti agkararag. Tapno ti Diyos, itid na lata ti grasya kinayat na kada tayo. Tapno agbalin tayo latamit na makaayayo ti imatang na, uray pa'y nakapsot tayo, uray pa'y narukop tayo, nikarkarigatan tayo, ti agbabawi sumurot ko, dagiti anurutan ti Kwaresma, ay makaayayo tayo latamit ti imatang na. Alagkararag tayo, dagiti pampamilya tayo, dagiti panggap tayo, nasayat launay no idaton tayo iti apo, tapno napinpintas matlaen ti panangrambak tayo, nangarunan to ti panagungar na, makipagungar tayo ito.